Narekko engka to mammaulu, itu orang cerdas sebenarnya, ye. Kenapa cerdas orang yang bermaulid? Karena dia memahami dasar daripada maulid itu. Kalau ada orang mengatakan, "De gaga dasarna iyatu maulid e, bid'ah, ranaka matu." Oh, jangan dulu. Narekko engka bola baru, mabbarasanji tauwe. Karena pemilik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, alena to malebbita Bapak Camat Pancarijang, dan alhamdulillah beliau sudah menyampaikan sambutannya kepada kita semua. Sebenarnya saya tadi mengira bahwa hikmah maulid ini jika apa ronar. Luar biasa, ye. Barusan saya dapat camat bisa membaca ayat, beberapa ayat itu. Tepuk tangan dulu untuk beliau. Luar biasa. Iya. Ya, tentu kita berdoa senantiasa beliau diberi kesehatan, diberi kekuatan untuk terus mendampingi kita, membimbing kita, mengarahkan kita semua untuk menjadi warga yang terbaik di masa-masa yang akan datang, insya Allah. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kapolsek atau pejabat yang mewakili beliau dan juga sudah menyampaikan sambutannya kepada kita semua. Yang kami hormati dan muliakan Ketua Lalebata Community, Bapak Aspin Arifuddin, juga kita selalu berharap semoga beliau tetap istiqomah dalam memperjuangkan, dalam melaksanakan acara-acara kegiatan keagamaan seperti malam ini, insya Allah. Anggota Majelis Taklim yang sangat luar biasa antusiasnya, ya. Insya Allah juga akan selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seluruh hadirin hadirat, para panitia yang semuanya akan mendapatkan ridha dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah atas segala nikmatnya kepada kita semua, sehingga di malam hari ini kita hadir bersama dalam satu rangkaian acara yang sangat luar biasa berkahnya, sangat luar biasa manfaatnya, sangat luar biasa faedahnya, palebbirenna yasengnge peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya ketika kita membandingkan cara kita bermaulid di Indonesia dengan negara yang lain, sebenarnya kita ini masih sederhana. Kenapa saya katakan sederhana? Ada teman dosen di Brunei Darussalam, itu beliau memberi informasi bahwa di Brunei Darussalam itu bukan hanya satu kali dalam satu tahun orang memperingati maulid dalam satu tempat. Tapi berapa kali, hadirin hadirat, mereka itu melaksanakan maulid 12 malam. 12 wenninna de napaja mammaulu, hadirin hadirat. Mulai malam pertama Rabiul Awal sampai malam ke-12 selalu dibaca barasanji, selalu bermaulid. Jadi setiap masjid itu 12 wenninna de napaja mabbarasanji tauwe, maksudna mabbaca sira-sira Nabi, bermaulid, hadirin hadirat. Dan bukan hanya di masjid, dilanjutkan lagi di rumah-rumah mereka. Dan ini diinstruksikan oleh pemerintah setempat. Sehingga apa yang terjadi, Bapak Ibu yang saya muliakan, Brunei Darussalam dikenal sebagai negara terkaya di dunia. Magi nasaba engki barakka'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi lebih hebat. Di Cape Town, Afrika Selatan, onronna mate Syekh Yusuf Al-Makassari. Di sana itu luar biasa lagi, hadirin hadirat. Kasiagi mammaulu tekkoro, mabbarasanji tauwe pada saat bulan Rabiul, pada saat masuk Rabiul Awal, hadirin saya muliakan, justru dilebihkan. Sampai 6 bulan tidak pernah berhenti, hadirin hadirat, bermaulid orang. Sehingga juga apa yang terjadi di sana. Dulu pernah pertama kalinya datang Syekh Yusuf Al-Makassari di sana itu, kondisi daerahnya itu tandus, gersang. Tapi selama berada di sana dan selalu bermaulid, selalu membaca barasanji, alhamdulillah, berubah menjadi daerah yang subur, jaji maneng taneng-tanengnge, kemudian olokolo'e berkembang, hadirin hadirat. Itu karena keberkahan maulid sesungguhnya. Jadi, yakko pajaki mammaulu, sebenarnya tertutup pintu berkah itu turun di daerah kita itu. Nasaba yakko to mammaulu sebenarnya adalah menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak ulama-ulama kita itu di dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah disebutkan di situ banyak riwayat bahwa ulama-ulama khawas kita itu melihat secara langsung kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada saat orang melaksanakan peringatan Maulid atau mabbaca barasanji. Ketika hadir Rasulullah di tempat itu, maka berberkahlah tempat itu. Pasti mabelai pole yasengnge abala, jauh dari musibah. Karena itu janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga nasenna Puang Allah Ta'ala, "Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim." Tidak mungkin Allah mengazab suatu kaum ketika engkau Muhammad berada di tengah-tengah mereka. Nah, iyako mabbarasanji tauwe, mammaulu tauwe, sebenarnya hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tempat itu. Iyantu nassabari, Bapak Ibu, magi narekko engka bola baru, mabbarasanji tauwe. Karena pemilik rumah itu ingin menghadirkan Rasulullah ko bolana supaya mabbarakke bolana na nonroi manyameng, hadirin hadirat. Itu nassabari tu mabbarasanji. Engka otota baru. Mabbarasanjiki de'? Ikasakani mabbarasanji oto baru. Yako kalima berarti lima ni to oto barutta. Mabbarasanji tauwe, bahkan di dalam mobil itu orang membaca barasanji. Ada yang berkomentar, "Tongko-tongkona." Manengka nasakko kiro lalenna otoe mabbarasanji, dikko cipi, sijipi-jipi imangnge, poga sara'e. Nengka nasero bola makakanja, malappa, maloang, masagena. Kenapa ndak di situ dilakukan, hadirin yang saya muliakan, pembacaan barasanji? Magi nakkoro lalenna otoe, hadirin hadirat? Ternyata iyaro punnana oto, dia mau menghadirkan Rasulullah di mobilnya itu. Gangkanna okkoro mabbarasanji tauwe, yako hadir Nabitta ko otona, insya Allah mabbarakka otona. Iya. Bahkan biasa engka tau mu motoro minalli mabbarasanji to. Karena hadirin yang saya muliakan, mau dihadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka ana'ta jaji, diakikah, mabbaca barasanji tauwe. Nasaba melo napahadir Nabitta supaya nasabbiwi wija-wijatta, nasabbiwi eppota. Mancajiro matu ana'ta, mancajiro eppota, mabbarakka tutungenna, insya Allah. Itu yang sesungguhnya kita harapkan. Iya. Iya, termasuk engka mabbaine kedua. Nasa Pak Camat. Iya. Iya. De'na na barasanji, barasa mani. Iya. Sebenarnya itu di dalam Al-Quran dikatakan, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida" itu. Iya ko matauko de mulle adele seddi, na sebenarnya Allah mengatakan, de je tu mulle adele. Curita mi iyatu. Curita iyatu iye. Seolah-olah seperti itu kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Mullega pappada-pada macoae sibawa maloloe? Curita. Sininna to malebbi ke hadir. Jadi itu yang diharapkan oleh orang-orang yang selalu membaca barasanji. Dan orang yang mampu membaca barasanji atau sirah Nabi itu adalah orang cerdas. Kenapa saya katakan orang cerdas, Bapak Ibu? Mega tau biasa macca mangaji, de nulle mabbaca barasanji. Tapi ko engka tau macca mabbaca barasanji, saya yakin pasti bisa mengaji itu. Nasaba iyatu barasanji, Bapak Ibu, saya muliakan, itu syair yang kata-katanya itu kadang-kadang terbalik-balik. Posisi-posisinya itu diatur-atur, hadirin saya muliakan. Tidak sama dengan Al-Quran. Jadi orang-orang tua kita itu yang lancar barasanjinya, sebenarnya mereka itu adalah orang-orang cerdas. Malah biasa iyaro de napake teks seperti anak-anak kita ini. Nafala, hadirin saya muliakan, berarti mereka orang cerdas. Nah, jadi sining to malebbi ke hadir. Itu kecerdasan sesungguhnya. Ya. Termasuk narekko engka to mammaulu, itu orang cerdas sebenarnya, ye. Kenapa cerdas orang yang bermaulid? Karena dia memahami dasar daripada maulid itu. Kalau ada orang mengatakan, "De gaga dasarna iyatu maulid e, bid'ah, ranaka matu." Oh, jangan dulu. Kita harus sepakat apa itu definisi maulid. Kalau dikatakan bahwa maulid itu adalah telur, maulid itu adalah batang pisang, memang bid'ah, tidak ada seperti itu. Tapi ketika kita mengatakan maulid itu adalah memperingati hari kelahiran Rasulullah sebagai tanda syukur kepada Allah, maka Nabi juga bermaulid. Tempona itanai Nabitta makkeda, "Magi tappuasa essona Seneng, e surona Fuang Allah Ta'ala?" Aga jawabanna? Makkeda, "Zalika yaumu wulidtu fihi." Hari itu saya dilahirkan. Iyaro naseng essoe ijajingekka sehingga saya berpuasa sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti mammaulu Nabitta. Olehnya itu ulama-ulama kita itu selalu bermaulid. Selama ada kemampuan, selama ada kesempatan, de napaja to panritata mammaulu, sampai hari ini kita lakukan juga. Magi? Nasaba Nabitta mammaulu. Jekko engka to makkeda dega dasarna, tagette-getteng cedde limanna, tapatuda-tuda madeceng. Makkeda, "Pakanjaki pineddimu silessureng." Maneng kata asa dega dasarna. Iya. Dan hebatnya kalau kita bermaulid, hadirin hadirat, luar biasa. Sedangkan kafere lagi narekko mammaului lolongeng barakka. Apalagi di sellengnge. Abu Lahab, kita kenal Abu Lahab. Itu kan kafir. Tania selleng, tania to mateppe. Tapi kenapa, hadirin saya muliakan, setiap hari Senin diringankan azabnya di dalam kuburnya sampai hari kiamat? Kenapa? Pura mammaulu ciceng. Kegi wettu mammaulu tempona jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam hari Senin, dia gembira, "Alhamdulillah, jaji anureku kesi." Sampai di situ saja, tidak ada biaya yang dikeluarkan, hanya begitu saja dia lakukan. Sehingga, hadirin saya muliakan, setiap hari Senin diringankan azabnya sampai hari kiamat. Padahal bukan Islam. Tania selleng. Kafir, hadirin hadirat. Namagana kira-kira Bapak Ibu narekko idi sellekki asetta, Mateppe'ki ri Nabitta, mengikuti risalahnya, kemudian kita bersyukur, kita bermaulid, lebih banyak lagi akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu di dalam kitab An-Nikmatul Kubra, di situ ada riwayat mengatakan bahwa Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq pernah mengatakan, aga naseng Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi, kana ma'i fil jannah." Siapa yang mengeluarkan biaya 1 dirham untuk bermaulid, untuk mabbaca barasanji, kana ma'i fil jannah, saya nanti bersama dengannya di dalam surga. Sebab itu Pangulutta Abu Bakar, dari 10 sahabat Nabi itu yang dijamin masuk surga, salah satunya adalah Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq itu. Beliau mengatakan seperti itu. Siaga iyaro 1 dirham, hadirin saya muliakan, kalau kursnya dengan rupiah, dikurs dengan rupiah sekarang ini, itu kurang lebih 3800-na rupiah. Jadi seolah-olah Abu Bakar mengatakan, nigi-nigi mappassu ongkoso 3800-na untuk bermaulid, saya nanti bersama orang itu di dalam surga. Nah, kira-kira idi Bapak Ibu, 3000 mo kira-kira 800-na ipassu ongkoso tu mammaulu iwennie? Tentu jawaban kita mengatakan tidak. Ellinna mupa tello'i makkokkoe sira 50 sebbu. De'pi gaga ro bunga-bungana. Iya, de'pi gaga pantenna, de'pi gaga ro burana ro. Jadi de' nagenna ko 50 mi sebbu. Ya. Sedangkan Abu Bakar hanya mengatakan, nigi-nigi mappassu ongkoso 3800-na untuk mammaulu, saya bersama dengan orang itu di dalam surga nanti. Apalagi narekko tello sira nalli, maka insya Allah lebih menguatkan lagi bahwa orang itu akan bersama dengan Abu Bakar As-Siddiq dalam surganya Allah. Ya. Apalagi tu idi memang ciri khasta idi Ugi itu mammaulu memang mega bunga-bungana, ya. Makanya itu anre gurutta Kiai Haji, Profesor Doktor Kiai Haji Pariwajdi itu pernah mengatakan bahwa ketika Anda berada di luar Sulawesi, bermaulid, kemudian engka talolongeng koro bunga-bunga, engka burana, engka aganna, engka malena dan sebagainya, maka yakinlah bahwa di daerah itu pasti ada saudara Bugis kita tinggal di sana. Karena itu ciri khasnya. Jadi ciri khasta idi ko mammauluki engka tello, engka bura, engka aga. Dan itu bisa saja bervariasi, hadirin saya muliakan, caranya orang bermaulid. Ya. Malah ada orang bermaulid hanya berpuasa seperti Rasulullah. Mappuasa mi Nabitta. Iyatu si Abu Lahab mariumi bawa cinampe. Iya. Nah, ada sekarang ini, hadirin saya muliakan, orang yang anti maulid. Aga tosi napogau? Kajian cinta Rasul. Kajian cinta Nabi. Katanya tidak boleh orang bermaulid, tapi dia kajian cinta Nabi. Apa bedanya? Maulid juga itu. Iya. Nah, inilah hadirin yang saya muliakan. Kita bermaulid, ya. Supaya pole ritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko wanuatta, kampotta, insya Allah, sehingga keberkahan itu senantiasa diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba kegi-kegi engka Nabitta mesti engka barakka ko tutturung, ye. Tempona Halimatus Sa'diyah nala Nabitta nafarakai, sebelumnya itu, hadirin hadirat, Halimatus Sa'diyah kondisi ekonominya itu sangat-sangat memprihatinkan. Maga keadaan ekonominna Halimatus Sa'diyah sebelum engka Nabitta ko bolana? Kadang-kadang dalam satu hari itu tidak ada yang bisa dimakan. Kadang-kadang de' naddarumpu kasi dapurenna Halimatus Sa'diyah, tattellungesso de' gaga maddarumpu. Karena tidak ada yang bisa dimasak. Tapi nassabari hadirin hadirat, engkangena Nabitta okko ri bolana Halimatus Sa'diyah, sienre-enrekeng dalle'na. Luar biasa taneng-tanenna ritu, olokolo'na berkembang. Mala engka bali bolana makkuta-kutana, makkape-kapese. Makkeda, "We, kengare pole Halimatus Sa'diyah mattareka." Maneng katappa menre dalle'na sienre-enrekeng, hadirin saya muliakan, ya. Padahal mereka tidak memahami bahwa engki ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko lalenna ro bolana. Ya. Jadi, kita yakin betul bahwa itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mabbarakka, iya. Berberkah sekali. Ya. Kemudian, jamaah maulid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya juga adalah orang yang cerdas itu adalah orang yang selalu bersalawat. Ya. Salah satu tanda kecerdasan orang itu kata selalu bersalawat. Magi? Nasaba naole lalenna ritu kecerdasannya. Naole laleng madecengnge. Orang cerdas itu selalu mencari-cari cara pekkogi natuli lolongeng deceng, hadirin hadirat. Aga naseng Nabitta iko massalawaki, "Man sarrahu ayyalqallaha wa huwa anhu radin." Siapa yang mau bertemu dengan Allah sementara Allah ridho dengannya, aga naseng Nabitta, "Falyuksir alayya minas salati." Taro lalu napamegai salawatna lao ri iyya. Jadi, salah satu cara untuk bertemu dengan Allah adalah memperbanyak salawat kepadanya. Itu orang cerdas. Tidak mungkin orang mendapatkan jalan seperti itu kalau tidak cerdas. Olehnya itu, saya tadi luar biasa, saya terharu melihat anak-anak kita di depan. Jarang anak-anak kita itu tahu bersalawat sekarang. Jarang engka anakta macca massalawa makkukkue. Tapi alhamdulillah anak kita bisa karena itu dilatih. Ya, sehingga bisa mereka bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Bahkan Nabi mengatakan, "Man shalla alayya fi kulli yaumin khamsami'ati marrah." Nigi-nigi massalawa lao ri iyya wekka 500 siesso siwenni. "Lam yaftaqir abada," dia tidak akan miskin untuk selama-lamanya. Itu orang cerdas itu. Nigi-nigi massalawa lao ri iyya wekka 500 siesso siwenni, tidak akan miskin untuk selama-lamanya. Jadi itu cerdas. Ya. Kemudian Ibnu Hajar Al-Haitami. Jadi Ibnu Hajar itu dua orang. Ada Ibnu Hajar Al-Asqalani, ada juga Ibnu Hajar Al-Haitami. Beliau mengatakan begini, "Siapa yang bersalawat 50 kali dalam sehari semalam, maka dia akan berjabat tangan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti." Nigi-nigi naseng massalawa wekka 50 siesso siwenni, maka dia akan berjabat tangan dengan Rasulullah. Na nigi-nigi tau pura majjabat tangan, majjama-jama sibawa Nabi Muhammad, maka sesungguhnya itu dipastikan untuk mendapatkan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Nabi pernah mengatakan begini, "Man safahani," siapa yang berjabat tangan dengan saya, "Au safaha man safahani," atau berjabat tangan dengan orang yang pernah berjabat tangan dengan saya. Apa kata Rasulullah? "Dakhalal jannah," orang seperti itu dipastikan masuk surga. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, salah satu cara juga untuk mendapatkan surga Allah adalah pamegewi salawat dari Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti itu cerdas orang-orang seperti itu. Nah, kemudian sini to malebbi ke hadir, bagaimana akhlak Rasulullah. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaminang malebbi ritu akhlakna. Sampai itu diakui oleh Allah, bukan manusia yang mengakui, Bapak Ibu. Tania rupa tauwe ritu mengakui akanjakenna ampena Nabitta, tapi Puang Allah Ta'ala secara langsung di dalam Al-Quran itu. Yakku Puang Allah Ta'ala na mengakui kanja'na sipa'ta, kanja'na ampeta, wah, itu luar biasa, ndak ada lagi di atasnya itu. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa innaka," sesungguhnya engkau Muhammad, "la ala khuluqin azim," benar-benar Anda berada di atas akhlak yang paling agung, yang paling mulia, hadirin hadirat. Puang Allah Ta'ala mengakui ritu ampena Nabitta, makanya harus kita mencontoh. Supaya napuji tokki ritu Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu saya muliakan, sebagaimana pappujinna Puang Allah Ta'ala ko Nabitta. Aga ampena Nabitta makanja, sebenarnya banyak sekali. Tapi ingin saya sampaikan, ya, di malam hari ini sedikit daripada beberapa akhlak mulia Rasulullah. Yang pertama adalah Nabi itu sangat tinggi kasih sayangnya kepada sesama manusia. Matanre ro rasa kasih sayangna. Mappammula ana-ana lettu tomatoa itu luar biasa Nabitta iye. Engka nengka ero satu riwayat itu, engka ana-ana, engka anakna seddi sahabat, dia bawa kepada Nabi untuk illau doangi, baca-bacangi paddoangeng. Jadi sahabat dulu itu, ya, ko engka anakna jaji, dibawa juga itu ke Rasulullah untuk ijappi-jappi. Nah, itu juga yang kita lakukan sekarang ini, ya, ko engka yang enggak topanrita ulama, nengka anakta madenni-denni, biccu-biccu, itiwi lokoro se, tabe gurutta, tasaba-sabaki menni kasi anakku e, weppoku e, bara mancaji anak madeceng, mattuju laleng. Saba-saba. Nabi juga seperti itu. Tapi mattengngangi iyaro denre anakna wijanna ero sahabat e, nefai Nabitta, we teme. Ade aku gaga popo wettu ero. De na pappempersi anakna ro sahabat e. Weh, basah ini bajunya Nabi sampai ke bawah. Engkani indo'na lari tapposo-poso, melo gettengi anakna. Aga naseng Nabitta, "Mahlan, mahlan, pelan-pelaki, Ibu. Aja tagettengi wijatta, tassekke ammani pineddinna, maloi perasaanna, itu sangat luar biasa bahayanya." Iyako iye nasengngi bajukku e, iye bajukku e, iyako purani usessa, purani umolto, ai, selesai persoalan. Tapi iyako tassekke pineddinna, maloi atinna itu anak-anak e, 1 minggu itu belum tentu sembuh, hadirin hadirat. Itu nassabari Bapak Ibu, oh Ibu, itu nassabari aja namalomo ilo atinna tauwe. Apa makkukku tu mega lalenna ilo atinna tauwe melalui Facebook. Wedding to tu malo atinna tauwe. Mo de nateppu asetta tu, tapa ya, iya sinatuju iya. Statusna anggota. Kan begitu. Bisa juga melalui jalur WA. Malo atinna tauwe. Bisa juga melalui jalur Instagram. Malo atinna tauwe. Jadi, yakko maloni atinna tau, hadirin yang muliakan, sangat luar biasa bahayanya itu. Nasaba iyatu ko pura malo atinna tauwe, amu makanja fimeng, de'tona napada ri mulanna. Makanya orang tua kita mengatakan, namu mole bukku toni. Betul de dole pada tu si mula-mulana tu ya. Ya. Jadi napudangi ro indo'na nanae makkeda, "Tabe, pelan-pelanki, Bu, aja tapakkoro wijatta. Maloi matu atinna, maloi matu perasaanna, itu susah disembuhkan, hadirin hadirat." Makanya itu ada pepatah mengatakan, "Bila lidah melukai hati, ke mana hendak mencari obatnya?" Iyako peddammu palloi tu watakkaleta, maega pabburana. Cinampe nasau. Tapi iyako atinna to biasa 20 tau de nasau peddi'na. Ya. Engka pura tau maccurita, Ibu. Siamani ero newa sisala, maccuri-curita nasela 20 ki tau naseng de to siewa ada ya. Supaya iko atu misseng. Itu. Aga na wasselena, hadirin hadirat, kalau seperti itu keadaannya ndak ada. Ya. Jaji ero Nabitta maladde natuntui. Apalagi narekko tomatoa maladdepi nalitutui perasaanna, hadirin yang muliakan, Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pernah itu ada seorang sahabat majjenne. Tapi iyaro sahabat kasi sala-salangi batena majjenne. Nabi pada saat itu tidak langsung menegur, makkeda, "Eh, tomatoa bawammi, tongko-tongkona. Ittana majjenne ti sala-salammana." Nabi ndak seperti itu. Pekko carana hadirin Nabitta iyaro teguri bangsana dan tidak sampai terluka perasaannya, naobbi Pangulutta Ali. "Ya Ali, ta'ali huna, loki mai cinampe." Engkani Pangulutta Ali. "Ali, loki majjenne ko sideppe'na ro sahabat." Iyaro Pangulutta Ali de to nakkutana makkeda, "Magi tasuro ko majjenne?" Loni majjenne koro. Sementara berwudu, hadirin yang saya muliakan, iyaro sahabat na sala-salangi jenne'na, natangnga-tangngai batena Pangulutta Ali makkeda, "Dejewi tak napada bateku majjenne Pangulutta Ali. Iya garo sala-salang atau Ali sala-salang?" Makkeda, "Wah, tidak mungkin karena Ali itu adalah babul ilmi, pintunya ilmu. Ah, iya salah iya." Sehingga hadirin yang saya muliakan, iyaro sahabat e naulangi batena majjenne, pada-pada batena Pangulutta Ali majjenne, sehingga sicocokni ritu sesuai pappagurunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi makkuro batena mattegur Nabitta iye. Jakko engka tau kasi tappasala, aja mua tapakasiri, jangan, iye. Jangan kita sampai melukai hatinya orang. Nabitta maladde nahargai, iye. Appamula anak-anak, iye, seperti tadi kita sebutkan, sampai orang tua itu. Nah, makanya juga kepada kita semua, mua anak-anak aja ki nengka makossara, iye. Nah, biasa tu tappa ipatassekke bawang peneddinna anana'e, itu sebenarnya berbahaya, ya, bagi anak itu sendiri. Ya. Sining to malebbi engka hadir. Kemudian seterusnya yang kedua, Nabitta itu matanre siri. Syadidal haya itu dalam bahasanya itu disebutkan seperti itu. Syadidal haya'i, matanre siri. Agi yaseng matanre siri, itu yaseng matanre siri beda ku passiri-siriseng. Iya ku passiri-siriseng, ciammi tatau. Apa siri-siriseng tu asenna? Tapi iya ku matanre siri, hadirin hadirat, adalah yang pertama, de nalai yakko tania appunnanna. Matanre siri itu ya. De nagettengngi yakko de niarengngi. Jadi melo rita matu matanre siri. Iye, tanra-tanrana matanre siri matu, de nagetteng tello ko de niarengngi. Iye, de nagaga monro lettu subuh matu tello. Apa mattappa matanre siri maneng wita hadere ko. Ya. Yang kedua, itella matanre siri, de nafuadai werekkadae akko de nasitinaja. Iye. De napau iye. Iyapa nabberekkada narekko sicoco'i situru agamata, de nabertentangan. Ya. Masiri ritu mabberekkada ko sala-salangi batena, makossara dan sebagainya, masiri hadirin hadirat. Itu matanre siri. Yang ketiga, itella matanre siri, hadirin hadirat, de napukedoi seddie kedo yakko de nasitinaja. Yakko tomatoana, kedo tomatoani. Aja nengka tomatoa kedo anak-anak. Sala-salangi, de tu matanre siri ko makkere. Apa mega makkukkue wita e, tapi mudah-mudahan tidak ada di Rappang, khususnya juga laleng Batak. Mega makkukkue wita e, tomatoani tapi kedo anak-anak. Terutama kung kalettong. We, menre ji limanna. Majjilbab loppo. Majjilbab sisesa. Majjilbab Dian Risti. Nasemaneng ke misseng merekna. Isseng sapa maloppo kina. 1 kilo kurma di semen, oh, Dian Risti anggota. Maloppo kina. Majjilbab loppo. Bahkan pole haji, haji purada nala maddatu juta, lebbi 300 juta nawaja rewa, hadirin semuanya, lo sere, lo goyang. Itu kan de'na matanre siri ko makkoro ya. Iyaro ko tomatoana, hadirin hadirat, supaya cerdas, orang cerdas itu, iya mani melo napapole, napogau, pamegai mani sikkiri'na. Aja nati mic iya melo yakkatenni to minre koro goyang, la haula wala quwata illa billah. Iyako engka tau laleng bata makkuaro, tabacangeng masija makkeda, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Seperti itu. Ya. Tapi degaga apa di makkoro mai di, degaga to gaga ko laleng bata dia. Ya. Degaga, insyaallah. Malam ini tidak ada. Ya. Tapi saya biasa katakan seperti ini, idi bapak e sitongenna, yakko melo lo solo indo anatta beneta, tatanna-tannai madeceng jolo. Mama, mauki pigi mana? Wih, bapak, engka ri anggota kasi mappabbotting e. Ya, cocok. Tapi upasaki mama, aja mulo mabok koro. Nasaba nengka, ka mega tu makkunrai makkokkoe mabok. Iko lo bottingnge, goyang hadirin yang saya muliakan. Engka toje pancingngi. Iya, iyaro cella ero. Ini fitanni cella de nagaga sere temma mukkani. Talitta-litta manenni. Calea-lea manenni. Hawana. Ammase'na iyaro cella ero, hadirin hadirat. Iye cella'na biru. Ammase'na ero. Iye. Jadi orang yang cerdas, dia tidak mau seperti itu. Itu makanjai sipa'na to matanre siri'na hadirin hadirat, degaga melo jama jajama makkuro iye. Degaga gunana. Dan orang hadirin yang saya muliakan, yang bagus imannya itu adalah orang-orang yang menghindari hal-hal yang tidak bermanfaat. Makkeda Nabitta, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Termasuk keislaman seseorang itu tingkatnya tinggi nilainya di sisi Allah ketika dia berusaha menghindari hal-hal yang tidak bermanfaat. Aga kira-kira ilolongeng ku purani sere, poso maki bawang. Dan kita khawatir hadirin hadirat, narekko engka to matoa ti sere makkoro, jangan sampai purana sere nakenna poso to maka-maka, tama rumah sakit, matteru mate. Makkeda tauwe, pole tu gare sere kasi na mate tu. Wih, kasi tu napayangkalinga mateanna, kuru semangatmu. Manengka macoapi nappa callea-lea. To matanre siri. Tabolai lalo yasengnge matanre siri. To matoani siapa aja ti mallejimi massu pole bolana. Ya. Pakeng anak-anak iyaro ye. De'na marega mallejiki tapi tataroi pakeng saliwenna. Madoko toni biti'na. Jadi hadirin hadirat, itu penting untuk kita pikir. Cerdas kita, ya, harus akhlak kita bagus, ya. Jadi iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam matanre siri, ya. Jadi yasengnge matanre siri, masiri papole anu masa, anu sia-sia. Ya. Makanya Nabi itu pura nengka ritu luttu ceddero jubana, ya. Di dalam riwayat itu dikatakan, sehingga pitangngi cedde biti'na Nabitta, begitu malunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal nappi biti'na cedde fitang. Nah, ini juga bisa kita pahami bahwa ternyata Nabitta de' tu namatanre jubana, ye. Karena seandainya matanre jubana Nabitta, de' namasiri ko niri anging. Fitang biti'na. Itu bisa kita pahami bahwa ternyata ero Nabitta ko mabbaju-bajui, de' namatanre, mari-ari awa muto. Bahkan Abu Bakar As-Siddiq itu, tempona narampe Nabitta makkeda, "Man jarra saubahu khuyala fa finnar." Siapa yang memanjangkan kainnya ke bawah dengan dasar kesombongan, maka dia masuk neraka. Tasselengngi pangulutta Abu Bakar. Karena kenapa? Iyaro pangulutta Abu Bakar batena mappake, siddere-dere ritu amputu'na. Siddere-dere, yastarhi, dalam hadis itu dikatakan yastarhi. Yastarhi itu siddere ero amputu'na, iye. Berarti panjang ke bawah. Nah. Tapi apa kata Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, Anda tidak termasuk golongan itu." Magi nasaba iyaro pangulutta Abu Bakar rekko mappake tinajampangi dan bukan dasar kesombongan. Jadi, iyami na termasuk hadirin hadirat, iya ko taliwa-liwa metoni bateta. Karena begini, ketika kita menelusuri sejarah itu dulu, sebelum Islam, jawara-jawara orang Arab itu yang rekko mappake, engka metto pattetteni munri tacceddi. Biasa ki mita ko botting tauwe. Engka tu bajunna makalampe. Seperti itu jawara-jawara jago-jagoan Arab riolo. Iya ko mappake engka metto tacceddi asistenna iyaro tiwi iyaro pakeangngi munri, makka iyaro munri. Dan dulu banyak hadirin saya muliakan kotoran-kotoran. Katakanlah di padang pasir itu kan banyak kotoran-kotoran unta. Nabi tidak mau seperti itu. Sehingga kata Rasulullah, siapa yang memanjangkan kainnya dengan dasar kesombongan, maka itu akan masuk dalam neraka. Tama ranaka tau makkoro iye. Nah, jadi itu kata komentar ulama-ulama kita itu. Nah, jadi ero Nabitta matanre siri, tabolai lalo yaseng matanre siri. Masiriki mabbelle, masiriki maceko-ceko, masiriki makkedai tauwe, masiriki curitai benena tauwe, masiriki curita manittunna tauwe. Itu matanre siri. Iya ko engka tu to matanre siri, nengka to maccurita, mammekko mi tu alena kasi. De nasambungi, de napada sisa tauwe, ipammulaimi bawa alena patterui. Nisseng maneng informasi de nengka nasale bolana. Kami tu jago makkokkoe matanre, makencang signalna. Makencang ero signalna. Ya, itu. Selanjutnya hadirin yang saya muliakan, iyaro Nabitta dikenal kejujurannya. Bahkan diakui oleh kawan maupun lawan. Balinna sendiri Nabitta mengakui makkeda iyaro Nabitta to malempu. Iya. Yapo tu idi biasa anggotata mi mengakui ki tu. Ya Nabitta de, musuhna sendiri mengakui bahwa Nabi itu adalah orang yang paling jujur. Siddiq. Jujur. Ya. Magi na yang ngakui hadirin hadirat kejujuranna Nabitta, nasaba memang iyaro Nabitta nabolai memeng yasengnge alempureng yang sesungguhnya. Nasaba ternyata iyatu se lempu maddupa-rupang. Engka tellu modele'na yasengnge lempu. Pertama engka itella lempu balabasa. Yang kedua engka ditella lempu tulu pabbecci. Yang ketiga engka itella lempu kandao. Itellu. Yako lempu balabasa, aga yaseng lempu balabasa? Iyanaritu, iyatu lempu balabasae, yakkatenni togi de yakkatenni, tette ritu malempu. Ya. Mude akkatenni tette malempu, ya. Jadi narekko engka tau hadirin yang saya muliakan, bolai yaseng lempu balabasa, maka jadikanlah dia sebagai pemimpin. Angkat dia menjadi presiden. Angkat dia sebagai gubernur atau pengurus hadirin yang saya muliakan dalam sebuah organisasi ketika dia memiliki sifat seperti itu. Nasaba mude gaga to mita tetap malempu iyatu tauwe, tetap jujur. Tidak ada pengaruhnya itu. Engka tau de gaga tau tetap malempu iyatu hadirin hadirat. Magi lempu balabasa nabolai. Yang kedua, engka tella lempu tulu pabbecci, magatosi iyaro hadirin hadirat. Iyatu tulu pabbecci e. Yakko yaggetteng mupi wali-wali, wui, dekko lempu. Magani sewu, malempu ladde. Tapi tiba-tiba leppei okko limatta, de nagaga, sijemmu'ni hadirin hadirat. Berarti kalau ada orang yang bermental seperti itu, kejujurannya itu sangat berbahaya. Iyami namalempu narekko situdangekki. Tapi sisenna siassarangekki, alena muto solangiki. Ya. Magi nasaba lempu tulu pabbecci to memeng kasi nabolai. Jadi ko engka to makko modelena, hati-hatiki, aja lalo taparennuangi. Nasaba wedding jai napalebboki tu matu. Ipercayani, yakinini, tapi justru dia menyeleweng hadirin hadirat. Yang terakhir engka tella lempu tulu, senna lempu kandao, iyanaritu megangi jekkona na lempu'na. Ye. Jaji aja lalo tabolai. Olehnya itu Bapak Ibu, tanamkan kejujuran kepada anak-anak kita semua supaya mereka cerdas. Anak cerdas itu jujur. Aja tapagguru mabbelle wija-wijatta. Engka ana'ta millau dui, "Mama, kasihka uang." "Ndak ada uang, Mama, habis." Sesenna tamai ritu ana'na ko kamara'e. Natimpa iyaro laci-lacinna, engka lima lampa cella. Langsung itu diambil, dihabiskan. Nalliangngi somai, nalli bakso dan sebagainya. Cappu tong iyaro. Sisso bawang nacappu. Engkani ana'na, indo'na tama mitai. La haula wala, cappu tongenni agaga e. Hei, iko ga naseng male duitna mama koe? Makkeda ana'na, "Dessa nengka iya wale duitta, Mama." Sebenengka, naku utaroi. Waseng makkedaki mama onna, de, tidak ada uangku. Berarti duit teddeng iye. Dega punnana. Ai wala siseng, paccapu-capu. Itu namanya mengajarkan kebohongan kepada anak kita itu. Jadi ko de to melo parengngi ro ana'ta duitta, tabudangi secara jujur, makkedana makkui nae keadaanna. Ada uangnya mama, tapi maui bellika di Raja Para mama. Ini pun belum cukup. Iya ko tale tangelliangngi karokko, kurassi. Elo dokko nak bara masagena dalle. Jujur ki ko ana'ta. Aja tabellei ana'ta. Nah, meloki lo mappasa. Mama, mauki pi mana? Meloki lo mappasa, Nak. Weh, Mama, melo ladeka sedding manre pipang. Pipang. Apa maiga tu pabbalu pipang ko Rappo makanja pipanna. Iya, terkenal, iya. Atau bulu cukke, terkenal tu, tu Rappo. Makkeda makna, tenano nak matupi, pokokna tajenni. Wae, sisenna tette 10 kani rewe mamakna pole pasae. Luppe-luppe ni anakna. Sisenna nonoi makna pole bemor e. Napudangi anakna makkeda, "Nak, dampe-dampekki. Mate maneng pabbalu pipangnge ko pasae." Itu mengajarkan kebohongan, hadirin hadirat. Iye. Iyako cappu duitta ko pasae, tapudangi anakta. Makkedana, "We, dampe-dampekki, sebenarnya wingngerang muya tu pipangnge, Nak. Tapi cappui duitna mama." Nasaba hadirin yang saya muliakan, idi tu Ogi lo mappasa beda dengan orang lain. Katakanlah orang Jawa. Saya minta maaf kalau ada orang Jawa di sini. Pernah saya dapat informasi itu dari orang Jawa bahwa iyatu idi naseng Jawae, ko meloki lo mappasa, icatat memeng melo yelli, sibawa ipasikenna duitta. Yakko purani iyaro, reweni. Selesaini. Iyafu idi Ogi lo mappasa, okko piro naseng batu rita. Agi-agi kajajiang. Sininna nitai melo maneng nelli. Cappu duitna mupi, Pak, de' tona nelli. Seperti itu cara kita, hadirin hadirat. Biasa lalo ki tu minreng ko anggota. We, selessureng. Arega jolo ko duitta. Ina gana duitku mana, saba sininna nitai melo maneng nelli. Iye, masolang memang. Tapi kalau ada yang terjadi seperti itu, jujurlah kepada anak kita. Nah, makkoi curitanna ya. Itu tadi banyak penjual pipang. Tapi we, manengka cappu duitna mama, Nak. Wangellingi bale, wangelliang ada seterusnya. Insya Allah, Nak, pasapi mapi welliangi sikarung. Ya, papa mekko, papa mekko. Iya. Tapi lemana, jangan sampai disebut seperti itu, kemudian tidak sebanyak itu kita belikan. Iya. Ya, ko makkedaki sikarung, sikarung tongeng, mu ceddemi, yang penting karung onronna. Engkai sikarung uliakko, de' tomi napenno. Jadi jangan mengajarkan kebohongan kepada anak kita itu. Biasa tongka anana de' napaja itoja, itoja, cak paja teri. Nabelle anana. Muni coki. Oh. Jadi, iyaro anakna kan massebbo-sebbo tu makkokkoe tojangnge. Tegi je coki ye. Wah, Sisenna moni pimeng indo'na makkeda anakna, "Oh, coki loppo memang." Jadi itu juga mengajarkan kebohongan, Bapak Ibu saya muliakan. Jangan tanamkan jiwa-jiwa kebohongan kepada anak kita itu. Ndak cerdas itu nanti. Apa iyakko ipagguru mabbelle anatta ri wettu madenni'na, insya Allah matu ko maraja de napajiki nabellei. Kan itu adalah bimbingan kita sendiri. Jujur, hadirin yang saya muliakan. Iyakko itanamkan kejujuran lebih awal, hadirin hadirin, maka dia akan menjadi pribadi yang jujur sampai seterusnya. De nabelle nenena, de nabelle indo'na, ambo'na, dan selessurenna, karena dia memang sudah jujur. Tapi ko itanamkan jiwa kebohongan, dipagguru mabbelle, ti mabbelle mitu matu. Iyana engka napau tuli belle bawang. Pangkatutu to makkore, ina maccurita, nabbicara, tuli belle mi bawang mompo. Memang pribadinya seperti itu karena latihannya dari awal seperti itu, ya. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya banyak hal yang kita ingin sampaikan. Tapi megani wita katellu ni nagili tudanna. Ya. Iya, mega namo. Ya, saya kira situju-tuju ni, ya. Naco lampe ni kapang na sikiri ede, ya. Saya kira ini tabe tomatoki engka hadir. Intinya adalah aja tapaja mammaulu. Yako pajaki mammaulu, tatutui pintunna barakka e turo ko Rappeng. Itu kuncinya. Ya. Kunci itu. Ina pappisau mammaulu, tattutu barakka e. Laleng barakka e. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan kita semua ini tetap melakukan itu, sehingga kemudian rahmat dan keberkahan dari Allah senantiasa turun di daerah kita, insya Allah. Terima kasih atas segala perhatiannya, dan mari kita bersama-sama berdoa. Tentu kita berharap kepada seluruh hadirin hadirat untuk bersama-sama mengaminkan. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ja'al jam'ana haza jam'an mubaraka, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aminin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, wa qina azaban nar, wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.